Mae rhaglen rhagori a'r bori, cyswllt ffermio, wedi sefydlu i ddatblygu eich gwybodaeth a'ch hyder mewn rheoli glaswelltir. Fe wnaethon ni ymweld ag un o aelodau'r rhaglen i glywed am y buddion i'w fusnes ers cofrestru. Aled Evans yn enw i, dwi'n ffarmio yma gyda'n frawd Iwan sydd yn gweithio i ffwrdd o'r fferm. I ni'n rhedeg system tyfu a pesgu gwartheg beef ac i ni wyna rhyw 300 o ddefed allan ym mis Ebrill. Gyda'r gobeith o gwerthu'r yn i gyd wrth o porfa mae'r gyntaf yn ei gallu. A wedyn ni yn y Hydref byddwn ni'n prynu fewn bwnsh o wyn stor lan i tua 1,000 i 1,500 o wyn a gorffen ni dros y misoedd y Gaeaf yn defnyddio'r porfa sydd gyda ni a peth cnydau ni wedi tyfu ar ei gyfer nhw. Ar draws y fferm i gyd, ni'n trial cario rhyw 1,500 kilo o bwysau dabyw y hectar. A wedyn ni, yn ystod misoedd y haf, byddwn ni'n cario rhyw 2,250 kilogram o wartheg. Ac ni'n ffeindio fel arfer yn ôl tyfiant porfa, mae angen i ni cael bach o bwysau ar y site pryd ni cael defnyddio'r porfa ar ei ora. Ers gweithio gyda raglen cyswllt ffermio ers rhyw 2018 a gyda cwmni Precision Grazing a James Daniel, i ni wedi rhoi peth electric fence parhaol yn ei lle a wedi creu traciau fel bod ni'n gallu defnyddio porfa yn ystod misoedd o Gwanwyn ar Hydref. Mae hwnna'n meddwl bod ni dim ond yn trial cadw'r gwartheg yn ei adeiladau am ryw 90 i 100 o ddyddiau dros y Gaea. A mae'r trwy gwneud hynny a ni'n gallu cael gwartheg mas am ryw 3-4 awr y dydd yn y Gwanwyn. Mae'n cael nhw'n arfer a defnyddio'r porfa yn gynt a ni'n ffeindio ni'n cael gwell pwysau wrth o da yn ystod y season o achos ni wedyn. So gyda'r gwartheg ni edrych ar ryw 0.8 kilo y dydd gyda'r ffocws yn gwneud yn siŵr bod ni'n cael fwyaf hwnna wrth o'r glaswellt pan ni'n mynd mas. So yn ystod y misoedd Gaea, os gewn ni ryw 0.8 oddi ar sylwair ar ben ei hun a wedyn beth ni wedi ffeindio leni wrth troi nhw mas. Yn y Gwanwyn ni wedi cael rhyw 1.1-1.7 kilo, so mae'r gwartheg yn gwneud bach o'r compensatory growth er mwyn wneud lan ar just ticio dros y Gaeaf. Gyda'r wyn wedyn ni edrych ar wyn, os gewn ni 300 gram allan ar wyn y dydd, ni'n eitha hapus. Ond gyda'r tywydd sych leni, mae'r wyn actually wedi perfformio'n well na ni'n disgwyl, so nhw'n gwneud rhyw 410 gram lan ys 10 wythnos ble gath yr wyn cyntaf i danfon i ffwrdd i dymbia. Trwy roed yr electric fence yn ei le, ni wedi dibynnu cael gwartheg mas yn gynt yn y Gwanwyn, hyd yn oed os mae dim ond am ryw 3-4 awr y dydd yw e, ond mae fe'n meddwl bod ni'n lleihau costau gaeafu. A wedyn gyda'r haf sych, ni wedi ffindio mae tyfiant leni lawr ryw tunnell a hanner i ateb y llynedd, so llynedd byddwn ni wedi tyfu ryw 15 tunnell ar draws y fferm, a mae hwnna lawr bach leni. A gyda'r system ble mae bach o demand gyda ni o ryw 65 kilo y dydd, a lle oedd tyfiant yn lleihau nôl i ryw 40 a 20 kilo y dydd. Mae hwnna wedi dod â challenge i ni o ble ni cwrdd ar dry mat yna mae'r gwartheg ei angen heb lleihau y cyfer ar y fferm yn ormod. So ni wedi bod yn rhan o'r grŵp, mae wedi rhoi cyfle i ni weithio gyda ffermwyr ar draws Cymru sydd yn arbennig yn ei reolaeth o glaswellt. Mae hwnna wedi rhoi bach o gyfle i ni siario syniadau, unrhyw broblemau ni'n dod gros neu falle rhywbeth mae rhywun wedi delio gyda yn y gorffennol. Mae hefyd wedi rhoi cyfle i ni gweithio gyda arbenigwyr fel James Daniel a Rhys Williams yn Precision Grazing. Mae'r ffaith bod ni'n gallu siario syniadau gyda nhw yn pethau technegol a maen nhw'n gallu rhoi bach o syniad i ni ar pwy ffordd dylen ni mynd gyda pethau ynglyn â tynnu mas yr season a ni allan ar porfa. Mae wedi helpu ni lleihau costau gwrtaeth o ryw 50%, so mae wedi dod â safiad mawr i ni fel a. Ond fi'n credu jyst yr cyfle na i roi bach o'r confidence na i ni wneud rhywbeth a'i ddilyn trwyddo arno fe, mae wedi bod yn arbennig a gweud y gwir. So ni edrych fel system ble ni'n gallu lleihau costau drud o tu allan i'r busnes. So edrych i pethau ni'n gallu controlio fewn y system. So ni'n tyfu bach o red clover
fel bod gyda ni protein yn dod o fewn y ffarm. Ni wedi bod yn tyfu pethau fel barley sy'n dod â starch o fewn y busnes hunan hefyd. Byddwn ni'n awgrymu unrhyw un sydd yn gyda diddordeb mewn porfa neu sy'n edrych ar ffyrdd i wella i reolaeth o costau cynhyrchu heb os i bod yn rhan o'r raglen. Ni wedi ffeindio y pobl ni wedi cael cysylltiad gyda, yr arbenigwyr ni wedi gweithio gyda. Mae wedi bod yn hwb mawr i'r busnes fel ni'n edrych tuag at y dyfodol i creu busnes llewyrchus. So fel rhan o raglen ragori ar bori, ni wedi cael yn defnyddio raglen Famax. Mae raglen yn gadael i ni edrych arno'r tymor, i edrych arno beth sy'n digwydd os mae tyfiant yn cwmpo dan rhyw fan, beth sy'n digwydd os ni'n rhoi mwy o wartheg arno, neu'r dyddiadau ni'n prynu o un stôr mewn yn y geia. A mae hefyd yn gadael ni weld beth sy'n digwydd i'r glaswellt ar y fferm os ni'n wneud rhywbeth a sut mae hwnna'n ymharu ar y blwyddyn ar ôl ni. So nawr un o'r pethau mwyaf ni wedi ffeindio yw'r gwahaniaeth o'r controlio o un season i'r llall. Pethau mwyaf ni wedi ffeindio ar y profitability o un flwyddyn i'r llall. So trwy Famax hefyd, mae fe'n rhoi pethau i ni edrych arno beth yw'r output per hectar y fferm a edrych ar ardaloedd ni'n gallu cynyddu'r nifer o wartheg ni'n cario ar y fferm. Os oes gennych ddiddordeb mewn datblygu eich gwybodaeth am reoli glaswelltir, bydd cyfle arall i wneud cais yn nes ymlaen eleni. Cadwch lygad ar ein gwefan am wybodaeth bellach.